Krista Isua rinna kawngah chuan buaina nasa tak an insiam si ṭhin a. A thu kan chhiar te Lalpan kan san ta mal min sawm sak rawh se. Amen. Pathian hmaa kan ṭawngṭai ang u. Aw Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, zaninah hian reirual inkhawmna te kan zingah nang lo tel la, i thu kan zir tur te hmang hian nangman min pawl la, kan nun kaihruaitu ni theihna mal min sawm sak ang che. Tin, kan inkhawmna in neitute ngei pawh awmpuiin kaihruai la, ṭanpui la, an khawsak te rel fel sakin an chhungkaw kaihruaina i awmpui ei chenchilh turin an tan kan dil sak bawk e. Zanin a chanvo nei. Kawngtu hi tu kan chungin a kal tu leh a ang. Ni riat hi, ni riat sa. Chawhma leh chawhnu hi Local Sunday School inkhawmpui a ni ang a. Inkhawmpui kha dar 10:30 a ni ang a. Ngawlveina leh a nghawng ṭha lo te. Ngawlvei kan tih te chu zu leh damdawi ruih ching, sim thei lo te leh an chhiat vek thlenga rui ṭhin te hi an ni ber awm e. Sim thei lo khawpa rui duhna bawia an tang hi chhan hrang hrang a awm. Thil thar tih chhin chak vang leh. Zanin chu hei hetah hian kan kohhran, Mizo kohhran lam Pu Bata te in an nei a, khi lai khian. Chuan beirual kan va hmang a. Flat vel pawh hi an nei nuam khawp mai. A nuam khawp mai. Kawt vel a nih hi. Hei an apartment. Apartment pawh lian ṭha. Zanin chu hei Bengali, Meitei zawk maw? Meitei Christian a boral hlauh mai a. Chung avang chuan helaiah hei kan Mizoram hausa kuang te kan han la hei, ṭhian te ho nen. Zan dar 12 vel ni tawh a. Hian Rawngpur lamah kan la inphur phei dawn ni awm tak a nia. Tiang chu kan tum dan. Ni sawi sawi chuan ambulance rawn phei mek a. A zia lo ṭhin khawp mai, thisen cancer a nia, kum 20 mi vel lek a nia, nula. Ngaihthlak khawp mai. Aw, kuangah tah hian a ruang kan han dah lut leng a. Chutiang chuan tih kan tum deuh. Kan chen phei chiah. Kan phei chiah in. Saw ni saw tu phei. আমরা এখানে উপস্থিত হয়েছি, আমরা সমবেত হয়েছি, প্রভু কারণ তুমি জানো। এই যে আমাদের মেয়ে, আমাদের বোন, আমাদের দিদি, আমাদেরকে এইভাবে হঠাৎ আমাদেরকে ছেড়ে যাবে, সেটা আমাদের পরিকল্পনার বাইরে ছিল। প্রভু, এই তার জেঠুর বাড়িতে, এই ঘরে বিগত দিনে অনেকটি বার আসা যাওয়া করছে, কিন্তু আজকে